Wazalendo watukufu wa Komori, wadjundra opvondze, nano wadjundru hundani. Ndo upveha ze ntrosa za salamu zahatru rambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Siku wa leo inu ngaridjishangazao. Ha maono riyaonao, ikao ridjihundru karitsu yelewa, baadhwi yahatru si wa Komori, baadhwi yahatru ramba si wandru wa dini ya kiislamu. Ngamina masuala mendji, ikao ngamdjo yatamka pvanu, iwadjibu, holiho mi mwana Mkomori, ndje mbapvi hanu hama nda pvanu, ili ndje ndjibulwa no Wakomori, wadjoka ngwaridungao harumwa e live inu. Kwezi watukufu wa Komori, ngamina masikitifu madziro yaniremao harumwa le djafu wa mola hangu. Nando upande wahe maulamau, wamba maulamau wa dini wa Komori, nano wanazioni wa Komori, wamba wo wanazioni wa dini. Tsidja pvanu ndje nimuziseni ya ukaya e pvanu nyi maulamau wa dini, au nyi wanazioni wa dini, mdjiyao ho misirini wakati riko swali, ngasina mfumo wa kamili pvanu, harumwa ye nkodo ya Iran na Israel. Reka ho misirini riswali, ngapvatolwao Fatiha yapvo, yahomba dua Mnyezi Mungu yahifadhwi wananyasi maislamu wa Iran, wananyasi maislamu wa Palestine. Mungu yangamize owa Israel. Yo tsi mbi. She masikitifu madziro bo maulamau ngamwandzo relewe. E pvanu e dini inu kweli ngamrambiyao ho ukweli hau pvanu ngapvo matsatsaliyano pvanu. E pvanu nyinyi ho misirini kao ndo moriombao ze dua wakati riko swali pvala. Mkohamba ukana Mungu nangamize e Palestine. Sha tsikandza nimuziseni ya ukaya e pvanu ngariombao dua rangamize ye Palestine, le dzina la Palestine. Hau ngariombao dua rangamize e maana wa Palestine, wa Israel. Afwan, e madhwamana wa Israel. Ngariombao dua rangamize e madhwamana wa Israel. Hau ngariombao dua rangamize le dzina lahe Israel. Kaya, mimi ngamtsidjuzisa. E pvanu e maulamau wa Komori, ngaridjo homba dua ho misirini rangamize wa Israel, madama ngwadhulumuo e maislamu wa Palestine na Iran. Halafu, ntsuyelewa hata hata hapvaha. Maulamau wa dini, e pvanu harumwa usilamu ngiyo ahaku mndru yashemezize ye ulo hule, yaredandzi ye ulo hule, sha ye ulo karibu yake kamradandzi. Maulamau wa dini nganyi ho misirini ngariombao dua ya ukaya Israeli yangamie, heze twabia warendao e maislamu. Sha kamtsushinda mwaomba dua, mwamba Mungu nangamize mbaye zinu, hizo ikao ndo warenda. E pvanu nyi maulamau wa dini wa Komori, hama dagazo haralwa hitswa. Kamdjadjuha mwalaani. Aimani haralwa hitswa. Kamdjadjuha mwalaani. Fanu mmono eza mhundra. Kamdjadjuha mwalaani. E mwananyasi muslimu haremwa mzinga. Kamdjalaani bo maulama wa Komori. E pvanu inu namnadje hukana lelo inu ngamdjao misirini. Mwambe ngamlaaniyo wa Israel, namna ikao ndo warao hitswa e mesilamu. Est-ce que pvanu waralwa hitswa wana wa Komori, wanu tsi mesilamu? Izo nakandza nuzise, bo maulama ukwezi, ho utukufu wanyu. Tsikandza nidjibulwe pvanu. E pvanu upande wahe Israel, ngamlaaniyo hele siwa la Israel. Hau nde ze twabiya za Israel, e madhwamana wa Israel, warendao e maraiya wa Palestine, warendao e maraiya wa Iran, warendao hata e maraiya wa Israel. Ka eka lelo inu, ngamlaaniyo twabiya mbi zirendwao e mesilamu, na mtrende mlaani owalo hunu, ba pvanu, owarirumao wanu, kapvatsi tafauti wo ne ma Israel. Kapvatsi tafauti wo ne ma Israel, za bari ndrini maulamau, wana wa Komori mesilamu wadjo uralwa hitswa. Mtsodjo djuha mwaomba dua ka Mngu naangamize owandru warwao hitswa wana wa Komori wanu, mesilamu. Sha lelo inu ngamdjo djuha mwambe ukana Mngu naangamize Israel. Karitsuyelewa kwezi. Maulama wa dini. Ngamrusomesa wezi yo ho dingoni. E pvanu lelo mnu kutsuka helewa namnadje. Ka ze twabiya zirendwa we mwana Mkomori. Karitsurendwa, ani ze twabiya ikao ndo rirendwa wesi wana wa Komori. E pvanu wanu tsi nde ma Israel. E pvanu lelo maulama ngamtsiko djondjo msirini mwombe dua ukana Mngu naangamize ma Israel. Ba ngwarwao hitswa wananyao mesilamu. Halafu mdiwaza ukana pvanu ngapvo ma Israel walo pvanu warwao hitswa wana wa Komori mesilamu. Wafungao wana wa Komori mesilamu. E pvanu ngamwandzo rikenda hu. E pvanu nyinyi ngamwandzo mrisomese no mwendje. Pvanu e ndrongoo tsi ndo ukana mwendo misirini mwende mwarenge ziyo. Halafu mdo pvira mwerambiya ukana Mtrume hadungwa Maka hende Madina, iyo kapvatsi mndru tsudjuwa. Iyo kapvatsi mndru tsudjuwa bo mafundi wa dini wa Komori. Mwamba nyi wandru mafundi wa dini. Wenge lazima ridje rimwambiyeni ukana ze ndrongoo mrambiyao zo misirini, ngasina harara nanyi. Wanu itsoka ubidi ke mwende mwangariye wananyanyi nyi mafundi wa dini, ke ubidi ke mwende mwangariye wananyanyi ma Israel. Wallahi hata wallahi. Parce que kamtsuonesa uka nyi wako, ani nyi wandru wastahiki wasaidiye Palestine, hau Iran, hau Saudi. Nyi wandru mwalazimu mshangiriye Israel. Ka lelo ngariulwayao, ngarifungwao. Halafu izo piya kamtsina wakati nge udzima. Mdjo shinda mlaani ya ukana asha. E pvanu mwanadamu Isilamu hotso nda arengwa atrilwa prison. Mda wa maha na maha. Eza djiri hindri. Na oyi mwanadamu yadjo shinda yarisaidiye harumwa entsi. E pvanu wanadamu hotsoka waremwa mizinga, waralwa hitswa, e inu twabiya hindri. Maulama wa dini kamdja paro djuha mwalaani, harumwa itrendwa sha kifujari, shidjiriyo hama nda she, sha lelo ngamdjo subuti mwambe ho misirini mriswalize. Baada reswali ritimize swala. Mwambe ngariombao dua Mnyezi Mngu yangamize Israel, hizo warendao wananyasi mesilamu wa Palestine. Sha kamtsushinda mwalaani. Raomba dua ukana Mnyezi Mngu nalaani wanadamu warenge ntsi inu wairendesao. Heze twabiya ikao ndo warendao wananyasi mesilamu hama nasi. Kamdja paro omba dua. E pvanu ngamrambao ndo mwendje. E pvanu nyi maulama wa Komori ngamrambao ndo mwendje. Karitsuyelewa mimi, hau ntsuyelewa mimi. Hoka lelo inu ngaridjo enda ho msirini rende raswali riombe dua. Riswali lensha riombe dua. Mnyezi Mngu nangamize Israel. He namna wadjuruhuwe o emesilamu. Na pvo ramba sisi Juzul Kamar si mesilamu. Na ngapvo mbaye ziyadja pvanu iridjuruhuo. Kamdja paro mba duwa ukana Mnyezi Mungu nangamizo emadhwalimu warenge ntsi inu, warangamizao. Kapvaridjoka elewa namnadje. Kwezi watukufu. Ngamwandzo ndrongoze wananyasi watolwa hazini wahe le daula aéroport. Nimwambiyeni ukaya masikitifu madziro ikao sisi karitsusubutu ramba ramdeyani hakuu. Hauka ngari aminio ukana madama mtolwa hazini, yapvo pvatsu ritolwa hazini. Sha, emasikitifu madziro yaremao ndo ukana nyi wanazidjana wa Komori, harumwa hutuba ya urongowa, ilazimu mrongowe mwambe ukana iraisi wahe daula harinika twamaya ya ukana rimnike uaminifu, ngudjo risahilisha emaesha si wakazi wa Komori. Sha eka mdja pvanu, mdja mwamba ukana emana ravoti, harinika projet ka ngudjo ritra hazini. Yo alama mbi bo mwana Mkomori. Yo alama mbi bo mwana Mkomori. Mwana Mkomori, rimwambiyani ukana entsi inu ni hatru sontsi piya. Masikitifu madziro kao si uyarema pvanu. Ya uka ewe bo mwana Mkomori, pvanu daula, wandru tsi tsosoma wontsi piya. Pvahe yasoma ustaarabu. Pvahe yasoma zemvu, ngapvo ulo na zemvu. Ika leo inu ntsurengwa hazini ha ustaarabu, sha yo wadjibu nende na simbuhe zemvu zahangu. Leo inu emasikitifu madziro wananyasi wa Komori, mwatolwa hazini. Pvakao, pvaka urongolwa ukana pvadja 4 milliards. Ngamdjo unikiwe mapesa yayo, ili hena mrende yafanye mba ndrongo ho mdjini hawo. Mdja mzinisiwa. Leo inu bo mashababi, pvo mtso kubali uka nyi wanantsi, pvo mtso kubali ukana nyi mawatwaniya wahe ntsi, na mtsodjuha mdjidailiye zehaki zahanyu. Na mdjuhe mdjidailiye zehaki zahanyu. Sha uka kweli, riwone mashababi na wanashe hatru wadjuhe wambe hari ngwendo wafanye conférence. Wakentsi wadjwamba ukana emhuu wahe daula ngarambao ukana karitsutsaha baya. Kamtsutsaha baya za barindi ni bo wendza shonga. Eba nunu ula bahindri. Uka mwana Mkomori kweli yatolwa hazini, pvatsina ukana hahibi, pvatsina ukana hazi yahe ngendo nayi. Ngeza barindi mwatsusubuti mwahima yapvo mwamba karitsurwa hazini. Hau mrambiye sha tsongeza ritolwa uhazini. Ika ngaritolwa uhazini ba karitsina msomo. Apvo namtowe ilhamu mwana wa Azali. Ba ntsuono msomo wahe mwana wa Azali yalonuwo. Idjeke leo ngudjoka ubakisha harumwa le daho la aéroport, nyinyi mtolwa wandru 500, mtolwa mwendzanyu. Inde problème uka kapvatsi mndru subuti haoze. Uka leo yinu mndru wa daula ususpende wao. Pvatsina uka uhibi. Za barindi ni mtsu hamba uka, za barindi ni Fatihu woye mana tso utolwa hazini hindri. Dhwamana wa jeshi watsu hiba. Za barindi ni utso watolwa hazini, za barindi utsu subuta ma, mana Lukumani yatsu tolwa hazini hindri. Za barindi ni ko wana wa Azali kwana uparo djuwa watolwa hazini. Eba ndapvo walomba. Eba ndapvo wasoma hindri. Eba no msomo wahawo ngorifaidisha wendri ni harumwa entsi yahatru. Omsomo wahawo ngorifaidisha wendri ni harumwa entsi yahatru. Owana wambwa wana wa Azali. Bo nge masikitifu madziro yahangu bo mashababi mwatolwa aéroport wanu 500. Ndjaone masulaha ya ukana leo ngamwendo mwafanye conférence. Mndru ufanya hama pvala ngamdrage omna mwana mtiti. Tsika ufikiri ya ukaya ngamdjuhao mseho pareni mfanye maandamano, wo ulimengu warambuwe ze twabiya mbongofu zilo no wandru wanu. Epvanu nyinyi mkantsi ya ukana lelo ridje harumwa ze réseaux zinu rido mdailiyani. Lelo inu pvo mtso wanantsi, mtso fikiriliya intsi, na mtso djuha mdaileze haki zahanyu. Epvanu zinu twabiya hindri? Epvanu bo shababi ngodjoka udjuha udjidaile haki yaho ndi? Epvanu lelo inu radja radjihundra ho mabareni rifanywe mbapvi za hazi zahatru. Ngaridjoka udjuha ridje pvanu dje rido dailiya mashirika ya wana wa Komori watolwa hazini harumwa mashirika ya daula ikao pvanu zinu mumwambiyani. Za barini mwakubali mndru hawo mtolwa hazini. Linu tsi shamba la Mtsudje. Linu tsi shamba la Azali. Lelo za barini ni Fatihu yadjo yarenge ntsi inu, yadje yamwambiye ukana ngebidi mrohe mwenzani. Emana mwatsu mwambiye ukana ikabidi kanga pvo yabidi yarohe ndawe, uredjeyi Mtsudje walime mapvwapvwayi. Emivuri yapva, za barini, za barini mtso subutu weze bo wana wa Komori. Ezinu twabiya hindri? Epvanu ngamdjoka udjidaile haki yahanyu ndi? Kwezi watukufu wa Komori, masikitifu madziro pvo rionao mbapvi za wandru wadjifahariyo ya ukana ngarendo rasherehi maha 50 ya mizeri. Elelo inu ngamdjoka udjifahari ya ukana ngarendo rasherehi maha 50 ya hindri? Pvanu harumwa sherehi inu, wandru sherehi ha furaha. Epvanu ngarendo rasherehi ha furaha harumwa ndrongoo hindri? Maha 50 rendo regabili. Ye Komori ketsina madji. Ye Komori ketsina mwenje. Ye Komori ketsina unono. Ye Komori ketsina msomo. Eza nkado mbili, nyi wandru mdjifahariyo ya uka ngarishukuriyao ba rirenge uhuru. Masikitifu madziro, parce que pvanu yambwa uhuru, uhuru na kazi. Le kazi lipvuha, apvo kapvatsi uhuru. Mndru nanambiye nyumba yawaho, le triho lapvuha, ike lelo ngodjifahari uka ngawe na nyumba. Epvanu ngarudjoka udjifahari ridjisherehi harumwa hindri? Pvanu lelo inu, wandru usherehi maha 50 ya uka rika harumwa utrwana, ngasi harumwa uhuru, ngaridjifanyiliyao mapesa yahatru. Ngarishukuriyao ba riro harumwa utrwana, ngasina luzi zahatru rizifanyao. Ngarishukuriyao basi rika harumwa utrwana, rika harumwa dictature, hapva ngasi harumwa démocratie. Sha namwende mwangaliye. Owandru wa siasa piya wafungwa. Owandru wa siasa piya wapvambaziwa. Kwatsi harumwa entsi inu. Heni djorongoa ndrongoo ngufungwa. Nge yapvo inu ngarendo rasherehi mda wa maha 50. Sherehi hindri ni ikao ndo risherehiyo? Kwezi, nyi mbapvi za wandru mheyao pvanu mwamba ngamdefandeo embaye zinu zo humrisani. Kapvanu wandru ka harumwa furaha ya faida wandru wehundrao. Karendo andza rangaliye wo uhuru wa Komori. Eraiya katsuhundra faida enamna yaho uhuru, wandru warenga uhuru. Epvanu lelo inu ngarendo rasherehi mda wa maha 50. Ebila idjoka utolwa hindri? Swe, eka rino andza rangaliye iyo bila ya urwahitswa, iyo bila ya uhiba mali za daula, iyo bila ya utowa wana wa Komori hazini. Izo ndeze bila ikao mlo nizo. Kamna udja pvanu mdje mrambiye bila za ujinga na ulaba, idjeke mwana mkomori udjo kaelewa. Wenge wadjibu ridje pvanu. Kainde ntsi yahatru. Karina udjuwa eka ngarirumwao ni madhwalimu, ni madiktateri, ni wedzi. Pvake mbapvi za mbe na mpundra zidje ho dingoni mwe mbaye zinu ho dingoni. Zidjwamba ringa zidefandeo mbaye zi hama ndayi. Ngarimwambiyao ni kaya inde ntsi yahatru. Pvanu ko mndru uro mndru. Ko mndru uro mndru, pvanu mimi mumwambiyani ndro. Ka embapvi za wandru mdefandeo embaye zinu. Si ngasi Komori si nanyi. Si ngasi Komori si nanyi. Ika ngapvo wandru mdjo do wateza, no waririsiza, no washangaza, tsi mwengoni mwasi. Parce que si riamini uka nde ntsi yahatru. Na mkeradhi wananyasi mwatolwa hazini hahaya. Mtsouliwa ze haki zahanyu. O uharamu mlo nuwo nda u, nde mndru wa utrende. Mfanye manif. Eka nde mndru wa utrende na mdje ba ngamdjo trende. Ngamdjo trende. Na mrenge ze mali zahanyu. Mwaka ulipvwa aéroport, mfanye ze banderole. Ko mndru tsundjuwa. Mndru yadje yanambiye uka usiku fulani ngaridjo sopareni ribale ze banderole. Mi nde djo trende. Mi nde djo trende. Kainde ntsi yahatru, karina udjuwa. Entsi yahatru irengwa ni madhwalimu. Karina udjuwa. Haina mndru ikao nge mhara ho dai ze haki zahe. Atsidje pvanu harumwa mna udoyi hadja do towa bwabwabwa. Naonese ukana nge ze haki zahe zidhulumishiha. Nadusa ho pareni. Kanganyi wahara na mnipare. Baanda mwandze ze banderole zahanyu. He mapesa mwayarenga aéroport. Mi nde djo trende. Mi nde djo trende nibale banderole. Mnidunge. Inde ntsi yahatru. Linu tsi shamba la mtsudje. Linu tsi shamba lo handu zazali. Inde ntsi yahatru. Kangapvo mbapvi za zinyama. Na mbapvi za mpundra. Zidjao ho dingoni mwe mbaye zi. Wanyao madzi. Wambe zo wandzao. Ba rambe ntsi yahatru ketsu henda. Ba wo mbapvi za wamezi. Wadjo dja pvanu wadje wado défendre mbaye zinu. Ngarimwambiyani ukana rimtoreya. Inde ntsi yahatru. Inde ntsi yahatru. Kanga mdjo henda mwashitaki na mwashitaki. Na zedja za utsindzana ngaridjo tsindzana. Pvanu ye Palestine ne Israel. Wala wanadamu waumbwa hama ndasi. Wala wanadamu waumbwa hama ndasi. Si ngasi tayari ya uhima rishemeze e maesha madziro yaremao entsi yahatru. Kangapvo wandru, hau mbapvi za wandru, wasoutenir we mbaye zinu, wadjifahariyo, ba ngwendo wehundra 10 000 francs harumwa milango ya biro. Ngarambao ukana stop. Ridjipanga. Karitsina pvahanu rirao. Tsi zifungo, tsi ukode, tsi urala na hitswa. Pvanu si ngariaminiyo ukana si ma Palestine, si ma Iran, si wa Palestine. Ngaridjuruhilwao ni ma Israel. Pvanu nyi mfikiri ukana Israel nde le dzina uka Israel, au Israel nde ze twabiya. Twabiya nde zipviri tso urumiliwazo. Halafu nyi maulama wa dini nganimwambiyoni. Sino ngaridjo mboha ne ziyo zanyu izo rizilatse. Ibatani yanyu iyo. Ndopvira pvanu mwedja, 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 mweriswaliza. Mweomba duwa ukana Mnyezi naritowe Fatiha. Mnyezi Mungu yangamize Israel. Ba ngwarwao hitswa wananyao mesilamu. Halafu za bari ndrini mtsohomba dua Mnyezi Mungu yatowe wanadamu ikao ndo waridhulumuo, wanadamu warangamizao. Pvanu si ngaritsingo uyenshi sina ma Israel. Za bari ndrini izo, bahi ngarimwambiao ninyi maulama wa dini. Wallah billah. Ngaka karidja mbuhane ziyo zo razilatsa. Dje mdopvira mwedja mwerambia aya pvanu, mwerambia ndrongo za batwili, ndrongo za ndrabo. Wana wa Komori waralwa hitswa, nyi tsi wandru wa udjuha mlani, nyi tsi wandru wa uonesa usikitifu, nyi tsi wandru harumwa za djumwa, za uonesa ukana mwanadamu Islamu hotsoralwa hitswa, pvatsina mahakama, yo tsi haki. Izo kamtsuzamba. Sha mwezi mbili, mtrume hadungwa akama, mtrume Maka hadungwa hende Madina. Iyo ndo pvetsuzidjuwa. Kwa hata mwana ulo otumboni. Hamdzadze hahe ngutsodjoka na mtrume Maka hadungwa Maka hende Madina. Izi no hutuba hindri ni mrambiyao. Sha nyi tsi wandru wa ushinda mdje pvanu mrambiye ze hutuba. Sa ukana, haina wanadamu watrendeya umma wa kiislamu, warwao hitswa, wafungao wananyao bure, wahibao mali za daula, ani, mwaonesa ze aya za wanadamu wanu, omba pvahanu ikao wadjo urudiya harumwa moro wa jahannama. Izi twabiya hindri. Halafu inu ritsodo amba ukana ringa sina maulama. Si ngarambao, inde ntsi yahatru. Karina udjuwa ritrilwa harumwa itreya. Karina udjuwa rirendwe hindru shitswa hindru. Inde ntsi yahatru. Na wakena jeshi, na wakena mahakama, na wakena mapesa, na wakena mavoyous, na wakena masauvages. Si ngasi pvanu inde ntsi yahatru. Karina udjuwa rike pvanu. Hotsoka rido, rende rado zunguliya reredjeya harumwa ze nyumba zatru redje relala. Na ndzaya. Wandru wadjina werenga miliyari na miliyari wende zawo. Halafu rendo zamba, werifunga, werirwa hitswa. Atsi djao. Si ngarambao tsi djao. Inde ntsi yahatru. Mwana mkomori la muhadi ngohi udjuhe di ngohi utsahe ze haki zaho. Urentso ulaba no ujinga. Mwana mkomori djuha urentso ulaba no ujinga. Samahani, dakika ndzima. Nge kwezi watukufu wa Komori. Ngamuamini ukana ntsuka udja pvanu ndjendrele dandzi lahangu. Uka mi mwana mkomori. Ndjazalwa mahala hundrwa djina katsi nde Komori yahangu. Ngitsika udja pvanu ndjendrongoze maulama wa dini. Rentsi unafiki, rentsi ndrabo, rentsi uhadazi. Karina udjuwa rishemeze muisilamu ulo pvondze, no apvo ngasina muisilamu rulo naye hundani. Karina udjuwa wananyasi waralwa hitswa bure. Halafu rike karidjuha ralaani, sha rilaani owandru ikao ndo walo Israel. No, no. Apvo zinu ndrabo. Zinu ndrabo. Kamtsusikini ye mesilamu. Hau mrambiye uka si wananyanyi riswalo pvadzima si tsi mesilamu. Si riralwao hitswa. Si rifungwao bure. Ika kweli nyi wandru, nyi maulama, umamba nyi wandru wa dini, nyi mrao Mnyezi Mungu. Epvanu nyi ngamtsingo ura Azali. Sha kamtsura Mnyezi Mungu. Kamtsuona ko wanafiki. Bo maulama wa dini, wa Komori. Ngamrao mwanadamu hama ndanyi. Sha kamtsura Mnyezi Mungu. Nge kwezi watukufu wa Komori, ngamkazo pvanu. Ba ika wadjibu wotsodja pvanu ndjeni ipvehele dandzi lahangu. Ndo mbweshelani marahaba mendji nyi wandru ikao ndo mkodunga ze live zahatru. Ili ze fikira ntiti ikao ndo rahanizo, mndru yazielewe, heki yasadjo shinda zelewe. Na wesha marahaba mendji. Mnyezi Mungu nadjaanlie omdji wa Mimbwadju ya Mitsamihuli mdji ikao ndo nazalihania, pvatsina udiwaza omdji wa Ntsudjini ikao ndo mdji wahangu. Nge ngambwesho marahaba mendji wanama wa Chaîne Libre de Comores, Habari za Comores, ASMC Mbeni, Comores Dunia News, Comores Actualité, ze site mbali na mbali zikorenga ze live zahatru zisambaza, ngaripvosha marahaba mendji, ngaridjo onana wakati wasa tsena, ika halakal mauti yarehiza ze djama pia salam, ahsantum, marahaba mendji.